Lalagna farono telopolo lalagna mampitomagny chauffeur mampiaiky passager sy fokon'olo lalagna tokony vita rolera lasa mivadika 10 heures de temps mangataka za e tompoko aminao monsieur le président amboaro lalagna mila vonjy lalagna amboaro lalagna mila vonjy lalagna amboaro lalagna Amboaro lalagna nay gogodran potka ty fô zahay ty mbo fay lalagna mandeha agny amina RN32 azafady aminareo mpitondra tegna mila vonjy amboaro lalagna mila vonjy lalagna amboaro lalagna mila vonjy lalagna amboaro lalagna Lalanga ti fa mampitareng asara na mentan isti mampijal oye
sana are mila edy lalagna era intrante zany tsisy tsy mahay mandratra zambogogno ndraiky katikatine ory fanjakagna ampianareo zahay kesa mbo mangatake amboaro ny lalagna go amboaro ny lalagna mila vonjy ny lalagna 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 tagnaniako vomboatra ny lalagna tsy mandeha mpifandragna mandeha mandeha tsara le tsy misy akin'olonangatahina etsy anareo manenaka ny ambony ory mangataka aminareo ak zahay vitanareo ny lalagnanay io Magique Sandry.